O serà? O millor valor de futbol, i diu la llengua. Un valor? Si volíem, serà un disc. Ara serà un padrón. Si en farem de berenars. Si la fessin pandereta per a dansa els pastorets? La lluna ja pandereta, per dansar nosaltres dos. Si la deixéssim al cel i ens preníem de les mans? Tu me voldries a mi i me faries l'amor. Ens prendríem de les mans. Menos tu vientre todos futuros, fugaces, pasados, baldíos, turbios. Menos tu vientre todos ocultos. Menos tu vientre todo inseguro, todo postrero. Polvos inmundos. Menos tu vientre todo oscuro. Menos tu vientre claro y profundo. Porque tu apoyo trasciende del mar. Cerca del agua te quiero tener, porque te aliente tu vivido ser. Cerca del agua te quiero sentir, porque la espuma te enseña a reír. Cerca del agua te quiero mujer, ver, abarcar. Guillermo. Hola. Hola. Los olores persigo de tu viento y la olvidada imagen de tu huella. En ti principia amor y en mí termina. Padres de los enamorados y unidos hasta siempre. No salieron jamás del merced del abrazo, y ante el tronco rosal de los vestidos, con un gran desamparo, de recuerdos y lunas de noviembres y marzos. Aventados se vieron como polvo liviano, aventados se vieron, pero siempre abrazados. Su fragor, su plumaje, un voraz oleaje. Llega desde la edad del gota a gota a iluminar la vida. Hijo del movimiento, primo del sol, hermano de la lágrima, deja rodando por las eras del abril al octubre, del invierno al verano, áureas enredaderas. Cuando los campesinos van por la madrugada a favor de la estepa removiendo el reposo, se visten una blusa silenciosa y dorada de sudor silencioso. Vestidura de oro de los trabajadores, adorno de las manos como de las pupilas. Por la atmósfera esparce sus fecundos olores una lluvia de axilas. El sabor de la tierra se enriquece y madura. Caen los copos del llanto laborioso y oliente, maná de los varones y de la agricultura, bebida de mi frente. Los que no habéis sudado jamás, los que andáis yertos en el ocio sin brazos, sin música, sin poros, no usaréis la corona de los poros abiertos ni el poder de los toros. Viviréis maloliendo, moriréis apagados. La encendida hermosura reside en los talones de los cuerpos que mueven sus miembros trabajados como constelaciones, venturosos, iguales. Em seduís l'encant d'un món feliç, el tèrbol remolí de la imatge. Però la nit truca a la porta i el silenci convoca les paraules perdudes, com un grapat de còdols grisos a la llera del riu, sota la boia gebradora. La poesia és saviesa compartida. Das blinde Rätsel, einer Zeit vom Traum und Schwindel, die sich schneller dreht als die Pferdchen auf dem Karussell. Uns bedroht der triste Stolz des Menschen. Of dream and frenzy, that spins more swiftly than the fair-ground horses. Seduced by technology's entertainment, man's sad pride. يمسك الشاعر عن الكلام، مغمض العينين يلمح، اللغز الأعمى لوقت من الحلم، ودوار يدور أسرع من عرض الحصن للأطفال.
փակ երազի եւ գլխապտույտի ժամանակը, որ բոսայգուզի օկների արևի արագ կթարալի։ Մեզ կսպառնայի մարդկային Bien plus vite que le jabot des bois. Nous menace le triste orgueil de l'homme, séduit par l'attrait de la technique. Tace il poeta e scorge con gli occhi chiusi il cieco enigma di un tempo di sogni e vertigine che gira più veloce della giostra. Bez świadomości, która toczy się szybciej niż jarczmane koniki. Grozi nam smutna duma człowieka skuszonego urokiem techniki. Mas a noite bate a porta e o silêncio convoca as palavras já perdidas, como o punhado de seixos cinzentos que estão no leito do rio, sob a bruma geadora. Com um lento refluxo, ameaça. Nyausa chinkachi hina. Una punyamanta manantiya ati. Ratuya nuyu ati. Chirikunan a un timp de iermie și de vrăji. În mai zorită rătire de cruel călioții de vârf și ne amenință trist orgoliu al omului de бразă tehnică. Загадку знает. Групп кружительных мечтов, которые стремительно мчатся, чем лошадок грузинных колоб. Грозит нам грустная гордыня плененного техника человека. Но слова не умирают, они как огоньки ночные горят. 顺理时广的马密，旋转的金笔直日木马跟快些，技术带来的欢愉里，人类可悲的骄傲，矜持的我们。El encanto de un mundo feliz, el turbio remolino de la imagen. Pero la noche golpea la puerta y el silencio convoca las palabras perdidas. Como un puñado de guijarrones gris esperanza calla el poeta y entrevé con los ojos cerrados el ciego enigma de un tiempo de sueño y de vértigo que rueda más deprisa que los caballitos de feria. Nos amenaza el triste orgullo del hombre seducido por el encanto de la técnica, pero no mueren las palabras. Llama en la noche la poesía es sabiduría compartida, contra el olvido y pura gracia de un arte maduro, rigor y juego. Yo